Tua na Pu Khat Thang aw, question a khatna maw. ZDF ong piankhiatna thu a tel khin zong mi tampi tak om e, tua a tel nai lo zong om e maw. Pawlkhat ten bang ahi a ZDF tu laitak mangsi a bei ta maw a ci khawng e, a tuamtuam om e na. Koi ci a ZDF ong piangkhia hiam ci nang nong gen thei dia? Aw, lungdam ei, gen thei ning ei. ZDF i cih pen Zogam Development Fund hi ina, ZIUSA i bang cia committee huam ci ni maw, ong bawlkhiat, Zogam tua banga gal le sai tuah khit nungah ci ni maw, in hi i Zogam i hut zawh nang, Zogam bit nading, mataw mapan khop nading, sum le pai gamdang om Zomi u le nau, nu le pate, mataw i hih theih zan pangkhawm ni ci-in ah, tan upi ding, mataw in bang cia a thu nei kei ding, a za nei kei cih bang hi lo in, tan u sem ngiat ding, Zogam a ding, Zomite a ding, khantoh nading, Zomite bit nang, mataw Zomi le Zogam a kem a cin a hu te i panpih theih nading ah, sum zong leng cih, tu nungkum 2024 maw, July ni 5 le ni 6 sun nih sinsen ZIUS khawmpi Tulsa khuapi ah kibawlna ah, Zomi Political Forum panin ah kikup nawina neih khit ciang bang le bang le vaihawm leng ci-in ah ZIUS makaite vaihawmna tawh ZDF cih hong piangkhia in ah, tua sungah ZIUS board member sung pan ah bang ZDF ah nga bang kihel pah maw. Tua panin ah a beisa ah zong hi ZRA Eastern Command a ding mapangsa, sum le pai a dongsa ZPCC Fundraising Committee cih bang ahi zongin ah, Kuilap Zomi cih bang, ZROI cih bang om khin hi mah ta leh, a tuate i hawmthawhna hi peuhmah lo in ah, a tuate zong hoih mahmah, zong thapiak theih ding vive zong hi. Ahi zongin ah tu tung lian ah, mataw gal le sa, i veng i pamten i gam hong kekto in, mataw Zomite i mun le teng sikto bek tham lo in ah, Zogam Zomi nu le pa, numei naupang dong, mataw zawhthawh thu tawh, simmawh zawhthawhna tawh hong nawtto gawp uh ciang hih pen bang le bang le i vekpi man pangkhawm in ah, sum le pai donna mahmah zong lawng khatin ging in ah, mapangin hih khawm leng, mataw kalsuan khawm leng, inn lam mapang dingte zong gamdang a mapang dingte tawh kithuza in, ei gamdang pan a supporter khempeuh mun khat panin ah fundraising bawl khawm leng hoih ding hi cih tua ngimna tawh hong piangkhia ci ni maw. July ni 6 ni sun a kibawl lian hi in ah, July ni 6 ni nitak ciangin ah i khawmpi, mataw i khawmpi ah mi 7000 bang mai-ah khawmpi hong kihel, tuate mai-ah stage tungah Sia Pum Za Thang in ah ZDF committee member teng a ding a thu ngetna hong makaihsak. Tua khawmpi a pai full time Pasian nasem khempeuh zong stage tungah hong kahto in ah, thupha hong pia ngiat maw. Tua hi in ah ZDF pen bangci dia hong piankhiatna pen hong mawk pian maimai hi lo in ah, ZIUS i makaihna nuai pan a hong pai, hong piangkhia maw. Tua hi in fundraising pen hoihtak bawlkhawm ni cih tawh hong gingkhia hi in ah, tua ni mahmah in zong Huilap Zomi bangin zong za za hong pom pah in ah, amau fund neihsa bang dollar 20000 bang pia pah maw tua ni cih bang in ah a kidingkhia to hi in ah, tu dong mah, mataw in nasep pen maban pen kizom to in ah, hih ZDF in i mission ahih leh Zogam Zomite lakah a bukim a khantohna om ding, mataw khantohna cih ciang, khantohna i bawl nop leh i gam i lei pen ei khut sungah om kul maw. Ei khut sungah om lopi en development khong va kibawl thei lo ci ni maw. Tua ahih ciangin i gam i lei pen ei khut sungah, ei ukna, ei thuneihna nuai-ah om ding. Tua dinga, mataw a cing a kem, i gam a ding mapangte, mataw tangvalte ahi zong, nungakte ahi zong, mataw hoih taka pattah ding, panpih ding, support ding i hih theih banga maw. Tua khit cianah a bukim khantohna, pilna lam, cidamna lam, mataw, business lam, khantohna bucingah kalsuanpih toh ding cih pen, tua pen i vision hinah, i mission cianginah dollar bang le bang le hi dingin, dollar 10 million project in nei ni cinah, million 10 i ngah dong ZDF hinah, Pasian i muanna le Zomite, mataw, minam i Zomi u le naute i muan i suanna tawh sumdon kipan ni cinah, leitung bup, gamdang a diakin gamdang, gam thupi lamah ahi zongin gam nihna gam thumna om Zomite tung pan sum le paite kaikhawm ni cinah million 10 pen, tua pen i mission maw, tua hinah. Tua cianah sepkhiatna ding zong bang hanga hih bang a om khinsate phungvuh ziau lo a, ZDF om sese cih khong zong question tampi tak om kha thei in cin, a om khinsate a hawmthawh peuhmah khangin ahi zonginah gal le sa i tuah taktak cianginah lawng khat maw, sa khat pum khatah i dinkhop loh phamawh hong hita ahih maninah i sum lut i ngah bangbang zong mun khat pan lut ding, i zekkhiatna zong lah mun khat mah hi ding maw. Hoihtakin transparency om ding mataw. In tua bang hileh, tua cianah sum mun nih mun thumah i kidon ngeingai ciang zong mataw, a Zomi it vive in a piang ko koi a pia zaw ding cih khong sum piak nading khong a lunghimawh mataw, mipi mahmah zong kilunghimawh bek tham lo a, bangci dih a, khat le khat kal le zong bangci a competition dana a kipiai dana maw, a kidem bawl dan khat tawh kibang kei cih om cianginah bang le bang le i vekinah ZDF ma pangkhawm ni. Tua ZDF inah ahi bangbang thumaanna, itna, cihtaknate bulphuh a mataw, i lang, bangci a, minam sungah a manpha semsem a sepkhop theihna hong pian nading cinah tua i ngimnapi pen hi maw. Tua khit cianah i sep bangbang pen mipi muh theih pahpah ding hi ding mate. In, mi khat le nih inah sel cip dinah, sum kingah zah zong kigen khe lo cih ahi zong sum kikhakna kizatna cihte zong kilangtang mel lo cih bang om lo theithei dinga hanciam ding mate. In bangci a, ahi bangbang pen kician taka Sayan tawh, Zaya tawh mataw, Kawlpau le in tuate hoihtakinah ciaptehnate kibawl dinga na kisem ding hi. Mipi a ding a lungkim huai hi ding mataw. Tua khit cianah minam sungah kitelkhialhna tuamtuam a omte kigensiatna cihte pawl a om loh theihtheih nadinginah, thu le la a beisa thute koici bang hia cih bangte hoihtakin kal kan cianin mate, mailamah tua bang kitelkhialhna cih bang kipumkhat theih nading a nawngkai thu le late tuate pia la maw, in sepkhop theihna hong pian theih nading cih khawng tua cianah veina takpi tawh sem ding mataw. In veina cih cianah, bangci a, ei mimal met nang khawng, ei gilvah nang khawng, ahih kei leh ei ip sunga ding khawng bek tawh minam a it cih bang maimai hi lo dinginah, ei neihsa mahmah piakhia ding, sungkhia ding mataw, veina kician takpi tawh i minam i gam zun khawm ding cih mate. Tua veina nei ding, tua khit cianah huamkim taka mataw, in tulaitak bang i gamah thautawi tawh kisai inah Zomi sung bekbek ah zong group tuamtuam om, tuate pawl zong bang le bang le minam khat, si khat, sa khat i cianah bangci bangin kigawm khawm thei a, bangci bangin a huamkim theithei dingin mataw, in minam it vive hi mawk i cianah koici bang hileh sem khawm thei ding, ma pang khawm thei ding, i hih zawh tantan a huamkim theithei dingin pang khawm ni, sem khawm ni cih hih teng a diaka ngimna tawh ZDF pen nungkum July ZIUS khawmpi panin hong piangkhia hi cih tua hong pian dan maw, tua teng a tomin gen ning ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. A piankhiatna tua question teng a maw na gen teng maw, kicing pian lele, ZDF nasepna le nasepzia zong gen khin mate. Tun a question thumna, ZDF maban le tu sung teng galvai savai mate, Facebook tungah a tuamtuam kiza mate, Tidim gei ah kua teng kua teng om ta, ki-um cih ta ci tua, tua ten do ding tua dan no zak dan e ko bel, tua dan a tuin a ti cia thei lo Facebook tungah mi mawk a dat teng sim kawikawi na hua lamin mawk at zia, hi lamin mawk at zia, hi mah maw cih dan a i lung khawng zong a vai kei hin mate. No makai lam panin ah tu sung teng galvai savai na zak dan, na ki-contact dan tawh ZDF i maban teng maw, nang hoih na sak dan ang gen suak ziau maw? Question om nawn kei ei maw, nang hun cin i maw? Ok, ok, lungdam ei. ZDF i maban pen den a i gensa $10, $10 million i ngah dong pen khawl sawm lo maw? In maban deihtaka kalsuan suak ding. Tua pen a hun pen bang hun a ngah ding cih bel Topan Pasian in thupha piak le manlang thei maw? Tua hin cin ei i kilemna, i thahatna le i kipumkhat zawhna tungah kinga in cin ZDF i maban pen sum le pai tawh deihtaka i gam i lei a bit nadinga mapang ding, huh ding, panpih ding cih tua pen i maban lian pen hin cin in gal le sa vai pen kei bang inn lama a om la hi lo bek tham lo a, inn lama om ten zong bang cia tua kithuza kei a ka kihopih cih bang om peuhmah ken ahi hangin a beisa a thupiangte le mataw tunai a thupiangte hi ci banga khin khai a ka etkak ciangin Tedim vai cih khawng a ging ziazua Facebook, social media tuamtuama a kizau gen ngeingaite ka muh dan khat tawm hong gen leng bel bang hiam cih leh, kei muhna tun Tedim bang CB bangin hong kap ding cih khawng a minthang in ai kei le CC in kap ding, a kuan kap zaw ding cih ki-um cih ngeingai hi a ci tawh kituh bawl mataw Tedim kua hi ding cih bangte pawl cih bang kigen khawm ziazua in kei muhna PDF Zoland bang zong inla ko hi pen ko mun le ko mual hi na CC peuhmah nong lut uh leh hong kap ding cih bang khawng a tuamtuam gingsak in ahi hangin kei a beisa hi CNF le a pawl tuamtuamte cin hi hong lut toh masak lai nungkum March kha pawl a kipan in tua gamtatna a luisa teng mataw galvai a piangsa thu teng ka khinkhai ciangin a bang mu ka hiam cih leh hi PDF Zoland in pen Chinland Council cin hi maw CC pen galvai tawh do lo ding hi cih pen mu thei ing. Bang hang hiam cih leh Tedim gam district, Tedim district hong lut toh kipan maw, nungkum a beisa March kha pawl Muallum khawng ZRA camp-te khawng kiluh toh gawp lai in amah PDF Zoland te bangin CC te Tedim sung lut loh nadingin Tedim khuanawl tuamtuam ah amau battalion nga khawng bang om hi in kikhen in galvil ding a kikoih ci ni. Ahi zongin bang om hiam cih leh tua galvil ding mataw galva vil vo hi pongin ahi hang galte hong pai ngeingei le na kap kei vo hi mawk. Galvil ding a kisawl in ahi hang galte hong pai le na kap kei un cih tua pen a thet a meng ci ni maw tungsiah pan a kigen hi mawk in. Hihte pawl ka khinkhai kik ciang tu laitak Tedim sungah CB le CC khawng a kingikngik a kinana dan khatin PDF Zoland cih bang zong a kigen hang kei i ngaihsutna kei i tongtat chat maw a bel hi pen amau i bangcia galvai ah amau i bangcia a ngian ci ni maw amau i strategy khat hi lel ding a amau pen kikap khol lo lel dingin a kipawl le hong kipawl zaw lel ding hi cih tua lamsangah ken um zaw ing. Tua hi in a Zomi movement a pom sitset Zomi za a za mataw tui hel lo Zomite social media khawng ah bangcia mawk a kigen peuhpeuh um pahpah lo a mate i maban pen kuakua bangbang ci ta leh ei i maban pen i gam i lei kem ding, zun ding, Tua ah hoih takma i din sinsen ding tua bek om sa ing maw. In thuging tuamtuamte tungah bangcia um kei pah, lawp kei pah, lawmte tua ci ding ahi maw cih dan, lawmte tua nidang a i gengen dan tuna ung zui panpan ahi ve maw cih dante pawl zong gen huai nai lo dinmunah om sa ing maw. Tua cianah ka gen beh nop khatah tuteng ka lungsim ah bang suak hiam cih leh Kawlgam ah pen mipi pen, Kawlgam bup mipi pen million 55 khawng a om ding cih pen i theih tek hi inah, tua sungah million 35, 68% pen Kawl ahi ve. A dang 68% i a val teng pen hi mualmi, Kachin, Kaya, Kayin, mataw, tua Chin State a teng, Mon-te, Yakhai-te, mataw, a dang a kigawm khempeuh pen 68% i a val teng hi inah. In i gennopna Kawlte pen million 55, Kawlgam bup mipi sungah Kawlte pen million 35 bang pha mawk ahih cianga, tun Kawl kumpi, galkap kumpi tenah amau hi Kawl, Bama Lumyuci seidat cini huada a nei lote banginah Kawlte, Kawlgam bup ah mi million 55 sung bang, million 10 bang a si hang pen amau poisa khol lo lelin amau i ngimna pen Kawlgam bup pen, mataw, hih mualmi khempeuh zong Kawl suak mang ding, a Kawl biakna mah bia mang ding cih pen amau i bangcia, a kum za, a kum zanih planning, amau i ngimna hi inah. Tua sungah Kawl, ei Kawlte tua Spring Revolution bang hong om ciang hih, tua lan hi bang hong om ciang inah bang hiam cih leh Kawlte million 35 ah million 5 bang si ding inah, a dang namke tuamtuam teng, mataw, Yakhaite, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Zomi cih bang, mataw, a dang khempeuh million 2 bang a kigawmin si leng zong a dang khempeuh pen cimang ding e maw. Ahi hang Kawlte a mi a tam, a milip a tam limlim ahih ciang Kawlte pen cikmah hunah Kawlgam a mang lo ding uh. Tua hi inah hih banga ei le ei, hih SAC muhdah mana, mataw, tawlan yi ci inah ei le ei teng, ei mun ei mual tekah kisual ngeingai, kikap ngeingai a i om cianginah Kawl naingan yi sem taktakte a dinginah hih pen amau a dinga sup luatna om het lo, mataw, amau pen hih taiyanta teng si ziahziah leng zong poi hong sa khol lo lel hi. Kawlgam bup pen Kawl teng suak mang ding cih tua ngimna tawh a kipai ahih ciang, hih pau, hih tawlan yi pau lama ei Zomite khawng bang i sih cianga pen pammaih a na sa mahmah ka hi ve kei bang maw. Tua hi inah pilvanga i sep ding a kisam taktak ahih leh Zomi le Zogam pen i cin vilvel, i kep vilvel ding mah kisam hi lo hiam cih khat maw. In Kachinte pen 1.5 million khawng bek pha maw. Tua cianah Kayin, Kaya pine a Karenni a kicite pen teng thum le a lang khawng bek pha hi ve maw, amau zong maw. In tua cianah Kayinte pen 1.5 million kim pha inah, tua ciang Chin State bup ah pen teng nga kim khawng bek ki-om ahi ve. Zomi, Laimi, a kua, Zotung, Zophei, Ashu, Chin maw, a kigawm teng nga kim khawng bek ki-om lai maw. In tua cianah hih Mon State ah pen Monte pen 2.6 million bang om uh inah, tua ciang Siante pen 5 to 6 million bang om maw. Kawlte zong a Siante a tam pen ahi ve. Tua ciang Yakhaite pen 2.5 million khawng om dingin ki-um maw inah, ahi hanginah tampi tak pen Yakhaite Kawl suak khin mang ta maw. Tampi tak Kawl pau bek thei ta, a min uh zong Kawl min, a biakna lah Buddhist mah ahih ciang amau Kawl suak ziau ve. In cih bang dan hi. In tua khit ciang Yakhai gam bang tuna a lawhcing mahmah AA te bang i muh kei sam hang. In AA te amau le amau bak bek bang a din sawm bang hileh a sawt lo a amau gam sungah a pung mahmah, amau le amau Rohingya kici inah, Yakhai ten bel Bengali ci uh inah. Hih Bengali te pen tunah 1.5 millions bang om ta uh ahi ve. Tua hileh Yakhai gam pen kum 20 sung banga a Yakhaite sang ahi Rohingya kicite hong tam zaw ta ding ahih cianga Yakhaite a ding challenge pi khat suak ding e maw. Tua hin ahi thei lo a hamsa mahmah ding Kawlgam ah minam tam lo mahmah a om ziazua lakah Kawlte pen a milip mahmah tam ngiat uh ahih cianga in hih Union Burma ahih kei leh Union Myanmar maw, hih Pyidaungsu pen i mawktat ziazua dinga a piang thei lo dinmun pi khat hi inah, hoih tak ma Kawlgam Kawl mite tawh mah hoih taka sabuai tungah tukhawm a maw, political dialogue, naingan yi saka huai, sabuai huai mah pana naingan yi piahtana pen i phisian loh phamawh. Tua dinmun pen zong ut leng ut kei leng tua pen a tun loh thei lo hong tung kik veve ding. Tua hi inah ahi tawlan yi pau lama Zomite khawng mataw wa palet huah khawng a va si, ahih kei Mindat khawng va si, Falam gam khawng va si kei i cih pen pammaih lo mahmah e maw. In Zomite pen gilo het lo hi hang maw, mi gam mi lei i veng i pam i te i gamgi khawng va kek se lo. Ei muna ei oma om hi lel inah kuamah va sim peuhmah lo, va sim mawh ngei lo hi hang maw. Ahi zonga i hih ding a thupi pen ahih leh i gam ei huang ciangciang mataw, ei i gam i pu i pate hong tat, hong luahsa mataw, i khangsawn tampi a i luahsa i gam, ei i gamgi ciang peuhmah hoih taka i cin ding, i kepbit ding pen tua pen thupi mahmah maw. In hih ukna buluh paulap inah minam thautawi tuamtuam inah hih bang inah ei omna tek bek tham loin gam kek inah i om ngeingai ciang inah a lauhuai dinmun mahmah a thanemte a dinga a minam bupa manthan theih ding dinmun khat tang tung mawk ahi ve tun maw. Tua ahih ciangah Zomite bang India lam hi taleh, Kawlgam lam hi taleh, gal le sa tengin hong um cih zihziah maw. India lam ci leng Meitei mah a bang mah a tuamtuam maw. In ei sung teng a tuamtuam kilem lo lai, a Kuki a bang, a Vaiphei, a Mal mataw, a Sim, a Zo, Kawlgam lamah zong mataw, in i awkaihna donga kikhel, kikhen thang nuam phial dinmun ah i om pen suphuai lua mahmah hi. Tua ahih ciangah tuni inah Kawlgam lama om u le nau Zomi i gam i lei pen en i kep kei leh namdangte in hong luah ding mataw. Zomi teng tua ka pau a tel teng kamphen kul loh teng mataw, Zomi a pilvel teng kipum khatin mataw hoih takin ma pangkhawm ziau leng a bang maha meih kisam ding hi a, Chin State sungah maw. Zomite a ding a CB zong kul kisam lopi, a CC zong kisam lopi mataw. I innkuan sung a cidam nang le i kuamah kisam lopi maw, maha meih va phoih kei ding kul lo. CB zong kul lo, CC zong kul lo. Zomi teng i kilom khat nak le i gam i lei cing ding, kem ding tua hi ziau mate. Tedim, Tonzang, i gam i lei mataw. In i hat le Kawlpi cih bang mataw, damdam in ngi ven cin. Tu tadih in ahih leh maw, in midang khawng va pawl haihai se lo inah Zomi teng mah hoih takin kipum khatin ma pangkhawm leng kuamah in i gam i lei kek lo ding. Zomite zong simmawh tuan lo ding mataw. Tua hi inah mi simmawh lo ding hi hang, mi gam kek lo ding hi hang, ahi hang inah i hih ding a kisam mahmah ih leh Zomi, Zogam cing ding, kem ding mataw. Zomite hoih tak hung ngiat ding, kipawlkhawm ding, ma pangkhawm ding. Tua hi peuh leh Zomite lawhcing ding hi hang cih mataw. In tua hi inah a CB, a CC cihte i va belh daidai kul het lo ding dinmun i ve, Zomite kipum khat leng maw. Tua hi inah hih ka thugen a ngai khempeuh hehpihna tawh kipum khatna lamah manawt ta lo ding i hiam mataw. Min thautawi u le nau Zomi tangvalte maw taw, Topan thupha hong pia hen la, mailamah ka mi ka sa, ka gam ka lei, ka mipihte mah tawh ka kipawl, ka kipumkhat lo in ah ka gam ka lei kem zo lo ding hing cih tua lungsim pua vinven a maw. I veng i pamte, inn sung vai dinga i veng i pamte khawng a ku cih bang tua sese sangin ah i inn sung vai ding ei a sunga om teng mah hanciamin kipumkhat leng maw taw. Nupa kilungtuak, khua khatin zo lo, khua khat kilungtuak, khua kuan zo lo ci buang hi ven maw. Zomite kilungtuak zen leng, a Chin State bup gen lo, a Kawlgam bup nangawn in ah hong zo lo phial ding dinmun ahi ve. Tua hi in ah kithutuahna kisam mahmah hi hang, ma pangkhawm ni cih tua teng gen nuam ing ei. Hih bangin ah Women Power te in ah hun nong piak uh lungdam mahmah ing ei. Bek tham lo in ah, tuni i sum i ngah bangbang zong ZDF ah pia ding cih khawng na gen uh ciangin ah tha ngah in ah no i vang tawh tu tan vei i Zomi, i Zogam in ah khamuanna nei in ah, no nupite nong hat uh ciangin ah, ko tha na ngah mahmah hi ung, na angpan mahmah ung, mailamah hong hanciam un la hong zomto suak ta peuh un ci in ah, tuni in ah tha hong pia nuam ing, lungdam, Topan thupha hong pia hen.